gagayam, intay denggan ti panakay drama ti pakasaritaan, ti pagayam tayo ani Aurora. Nagawa na bayin mo, Benji? Arbong kid din tapok? Agad adal tapok! Isanti mo singain! Kuya, Lola, maglangat. Saan kami pa magkakasawa? Kung may sa, apay, didag kayat para iti apoyo, kat adamot mabalin may? Oray ba'y anda mabalin nyo? Saan ka kayak para iti apok? Taday talag bulbulak bulter aramidan! Ala, sunday ta Lola. Sumardeng ka. May saka mat, Aurora! Day talalalaki ta mom! Idinto agad adal kapalaan! Sige, Lola. Nakon. Itulot ka. Ay, saan? Saan? Garang ganyan ka mat, Aurora! Saan mo itulod? Ala, pumanaw kan, Benji! Kadyak kayatin ngagsubli ka pa dito balay, may! Sige, inangaroden, Lola. Sige, Lola. Inakmatan iti salad ko. Ay, saan pa? Dito'y ka pailaan! Tadenggam dagiti bagakan ka! Ay, naapo, makapasuron. Aja! Anya ti pagmuryutan! Hoy, Aurora! Ibagbagak ti pagsaya atam. Laglagi pumkuma. Imay ka dito ayan ko, tapno agadal. Saan mo sayagan ti kwartak? Siyak ti mang papaadal ka! Laglagi pumdayta! Asa naman yung tururayam? Nakaturong ti imatang mo itigit ti pagadalan na. Di ka ayan ayat mo? Awan, Margie. Sigurado, umay mananday jay. Aurora, saan nga iti panakibiyang? Anya ti inayat mo iti boyfriend mo? Kasladrak, ati? Nauyaw ka mat. Natataor ti boyfriend ko, ngam ti boyfriend mo. Saan akas ta? Ngam ibagbagaklaan ti napaliiw ko iti boyfriend mo. Kasla ka na yun pa'y hangover. Sumardin kan. Natataor lang ti boyfriend ko. Uray kas jay laang tilangana. Kati ka ayan ayat mo ngay, agin tataor laang. Saan ko maakas ta ti panagsarsaritam, Aurora? Agayam ta. Iso nga ibagbagak ti paliiw ko iti kaayan ayat mo. Saan ko maasakitan tinakan mo? Hustan! Sige, dita ka? Pinagpintas mo dito na balasa? Tinanawan na kun. Talaga adi na kayat ti dumyag iti pamagbaga. Ala, agmerienda ta pa'y Aurora. Siya kunti mang bayad iti merienda ta. Adamat kwarta. Inikanak ni nanang ko. Talaga? Adaman in kwarta? Wen, iso nga, intagbuya ti sini. Kalpasan ti klasim, orayin ka ha? Sige. Yung saan taong na nagpakarabi ha? Sigurado sermon manin ti ipasabat ni Lola kanya. Dayjay mo talulam, makapasuron. Makadisnugot iti ngangana. Ay na, pasensya mo ni Lola. Tatalaga akas jay na. Dandaning ti sumaruno a klasik. Agawaan tatag merienda. Sige, urayan ka ni tayang tigay. Kalpasan ti klase ha. Aurora, kaano nga tarita? Agdenatan ka sa gasawa? Benji, sumartin ka. Di na karakupan akasta. Kitaan, taltalyawon na tandag iti adda iti sangot ha. Bay amida, agnubi mo't lada kita. Oh, kitaan. Kat agin inagagdan. Onan niya. Aurora, agkan kamat. Husto daytan, Benji. Jakon mauawatan ti buybuyaan ta. Bayam dita buybuyaan ta. Tinaskan. Maagkan ka. Anya ti orasin, Aurora. Alas 9 ni tirabi. Damnapanam. Abay nga takalaan. Kasta ka di aramid ti maysa nga estudyante. Kasta ka di tinsursuro na giti dadakkel mo kan ka. Abay, Galing ka di, Lola. Pastor kandak pa. Sige, sumir ka. Sige, Lola. Inakiti sa lig ko. Saan? Dugdug pa iti bagak. Sigurado at ibalog akayan ayat mo ti kadram. Kat amangan nunapan kayo nag-hotel. Puno ka di timbagak. Anya? Unay kayo matan, Lola. Nagrugit matan ti panunod yo. Diretso ti panagsarsarita, Aurora. Diyak kaya ti palikaw-likaw. Ay na, Lola. Nagrugit ti panunod yo. Bakit? Ha? Dita kayo manlangan? Hay! Di na pagpadasan, Aurora!
hanggang ti ulom! Nasaysayata pumanaw kaan! Tadyak kaya ti makabasbasol ka nagiti dadakal mo! Oh, adi ti chocolate drinks. Agyam anak Margie. Wan gayam. Adda ginatang ko aparakan ka. Adtoy naimas day ta tinapay. Dinagas ko jay taon. Anya, si Kamat, naggastos ka pa ilaan. Liklikam ko matigumatang iti kumpurme ditang itid mo kanyak. Ngamin, saan mo matakwarta ti igat-gatang mo? Nadikat kwarta dagiti naganak mo. Saan mata ka na yun? Uray pay, nakabadyan aparakan ka ti kwarta nga ipatpatuludakan ka. Iso adi ka kundi gatang itinuan niya laditan nga itid mo kanya. Si Kamat. Basit labah nagdata ha? Daniel, may sala atawanan agradwartan iti kolehiyo. Wen Margie, sapay lang matagpada ta makagradwar. Saya atin ta ti panagadal ta. Iti kasta, makagradwar ta. Wen, husto day tang imbagam. Kahit saan mo kumatultuladan ti gayam mo ani Margie ha? Di nan samet may ululom ti panagadal na. Wen nga rod, ngam sapay la kumat ta makagradwar mat. Ay, bakit milaing? Umasidag ka dito ayang kaw. Kaslada kaya't mo ngay padamag ala kay Nardo. Apay na panamaya. Napnumot ay ta plastic bag mo ti natnatag. Ay nakichinda ka. Ano maguray ka? At dan sa ipadamag mo kanyak. Ay, awanan Ay niya ti awanan. Nalpaso. Te? Ada nakita. Ay, awanan. Nalpasan. Naglikaw ka mo ito nakasarsarita. Tay apam. Ada nakita kasi mrag di tabalayaw. May sa akawitan. Dito pa'y kawitan analaing nga pumalot. Ay, awanan nalpasan. Anya ti kayat mo asawan? Ay, agawid ka kitday. Tapno maamuam ti kayat ko asawan. Agawid kan bakit milhain? Aurora, talaga kayat kanya sawaan. Ay ayatan ka. Ay ayatin ka mat, Benji. Agasawatan. Saan pa'y amabali? Ay, Aurora! Ilukat mo ti daw! Ha? Aurora! Si Mang Putin anak ityan ba? How? Kasano itan? Ilukat mo ti Mga na makita na dito silid mo. Eko, aglamang ka iti siya. Agawaan. Sige. Aglamang ka. Kat saan ka nga ko ti iti sirok ti kama. Darasam. Apay kasta tilagam, Aurora. Kas kala nakipinengat. Kuso-kuso na itabo mo. Siyempre, naturog ak ngamin. Sino ti kaduam dito balay? Ha? Adayamot. Sigurado ka? Kasanungan ta kadwa, kat nakaturog ak nga ron. Unay kayon aya. Kan may sa. Apay kumano at kadwa. Awangan mo't no kaduam di kayan ayat mo dita silid mo. Ha? Amangan no day tatik kayat asawan nila kay Nardo itay, ha? Anya timbaga na. Agoray ka. Inakman kita diti silid mo. Ay na. Sapay la ko matati na madlaw anak kalambang ni Benji ti sirok ti kamak. Ha? Aurora? Diyak kaya takastra kang tinubyo mabalog dito balay, ha? Lik-likan pa'y da dya, Benji. Kati pa nagadal mo tayo si Kaswag. Wan lola. Aurora, hindi pa ito tisilaw dito kusina. Umuna akaw na maturaw. Wan lola. Agyaman ak. Napaanan ni lola iti silad na. Mangala akon iti kanin ni Benji. Manggao akon iti kanin na. Agawaak. Taamangan na agsubli ni lola. Kat makita na ti panaggaok. Idindo ta nalpasak na anangan. Aurora, agyaman na kiti makana. Nabsog ka matlaan? Una. Aurora, diyak kaya ti kastoy. Aglimlimbing aklatan. Agtaray takitin. Ha? Agad adalak pa'y laang. Uri agsardin ka na. Basta agtaraytan. Engam. No talaga ngay ayatan nak. Agtaraytan. Bayaamon ti panagadal mo. O niya,
Mayat ka itimbaga? Nagdi mo kayat. Pumanaw ako ni tamad lang. Kat di na akong makita pa. Anya? Sige. Inton bigatan ti ipapanaw ta. Saan abali tarumwar ni Lola inton bigat? Mapan makibinggo. Pagayat na dayta ti makibinggo. Sige. Inton bigat nga rodan ti papanaw ta. Aurora! Agreeing ka ditan! Agsapat! Hoy, Aurora! Ni Lola. Di monsong batan. Aurora! Bayangatan. Rumwala ka! Biswa rumwal kan dita silid mo! Makaturturog akpay lang, Lola. Maturog akpay. Rumwala ka! Makamukan diti balay, ah! Nuadag bayan diti abang ti balay, awatan. Idulin mo, tetad munto kanya. Wan, Lola. Ngala, inda ka! Dayjay. Rimaran ni Lola, Benchi. Masayat niya, Rod. Ala, bumangon tan. Ta irubotan dagiti kasapulam iti panagtarita. Rimwar gayam ni Lolang balasang ko. Itad ko kumatoy abang mi iti balay. Kuna ni Lola itay sakbay apimanaw. Itay yulat ta kanu kanya. Kasta aya, ala itad ko kan katibayad ti rentame. Adtoy, nakabungon iti day ti apapel. Kat nakasurat mo't ita ti bulan a binayadan may. 3 abulan day ta balasang ko. May 4 abulan ita. 7,500 amin day ta. Pakitad mo nga rod kin ni Lulam, ah? Wan na. Di kay agdanag. Itad kanto kan ni Lola. Kanuan kayam. Adto'y tinutbook ko a pangilis-lista ak itinabayadak nga abang. Pakipirmam dito'y day 3 abulan a nabayadak. Iti kasta, adda pamaneknek asikatin ang yawatak iti bayad. Wan na. Pirmak, day talagayam. Bakit milaing? Agawam ti magnata dumagas ka di ti paraangan ka. Aday baga? Apay manin ay ala kay Nardo. Anya ti bagam? Apay, napanam. Napan ka man nga ta nakibinggo na niya. Wan, apay aya? Awanin Anya ti awanan? Nalpasin Anya manin ti bagbagam aya? Ay, adda nakitak. Ay, awanan. Nalpasin. Naspakan. Nagtaraydan. Sino ti bagbagam managtaray? Ay, di mong tumat ngamin bantayan ti apom. Anyangay, intaraydan na. Lola Miling, adda ka din ni Aurora? Saan mat nganinan asumsumrak iti pagadalan? 3 a Domingon tinapalabas. Ay, awanan da dya babae. Nadadawin ti panunok dya gayim mo bagje. Nakitarayan iti da dya abang Katjak amo no sa didot ayanda. Anya? Ay, sayang nga rod Lola. Sayang ti panagadal na. Talaga, asayang. Di nakitagawaan ti agadal. Tadaak pa'y lamang paadal kan kuana. Tadimot ka ba ulan dagiti naganak na timang paadal kan kuana. Ti agtataod ka dagiti rin ti balay ngay papaabang ko ti pagtataodan ti pagad-adal na. Agam sayang! Dinadaol na! Sayang at talaga, Lola. Sinayang na. Benji, dakulan to tiyang ko. Duwalaangin abulan aganak akon. Ngamjak pala nakagatang iti aramatan ti ubi. Ngay pas ngay ko. Sakat saan ta nakabayad iti renta dito'y silid nga babangan ta. Awan mo't nga rodin kwartak. Benji, kasano itan? Agawid talaga ni Jibalay mi. Ay na, ingkakit maturugan Aurora. Di mon orayan ni Manong Benji. Di ka pala naruam kan kuana aya. Sigurado anabartek manen intun sumangpet. Anyamit dun. Kastamot ti aramid na ket. Iso ana umamot ten dananang kan tatang kan kuana. Baybay ang dalatan ay ti kayat nang aramiden. Saan ngamin ang mabagbagaan? Kaslaawan asawa na. Kasla baro pay lang. Di na pampanunutan nga adahak nga aguroray kan kuana.
Di ka man kundi reklamo, Aurora. No di mo kaya taramid ko, agsublikan kinilolam. Anya, ibagbagak lang matipagsaya atam. At danton anak ta, Benji. Katrumbang ko mga ilintag mo ti aramid mo. Ijam ko mamatan ati barkadam. At dula amin niya ibagbagam. No kaya't mo, pumanaw ka dito balay ni. Agsublikan ni tilolam mapangas. Anya, itapay tama si kuga kon. Kan nagsarding akon iti panag-adal ko. Anya ko na. No nagadawa reklamom, agsubli ka laangan kinilolam apangas. Saan ka na paganano? Anya. Agbababawi ak launay, iti naramid ko iti biyag ko, iti isusurot ko kani Benji, Mr. Lonely. Pulos adi nagbaliw ti ugali na. Awal lang aruden trabaho na, ado pa iti bisyo na. Nagsubliak nga rod kani Lolak. Inanusak, dagiti agkakasakit asauna kanyak. Impas ngay ko ti sikok ko, kat ni Lolak amiling, imang tultulong latta kanyak. Kanayo na, ngagtingeg iti programa yo iti DZWT, ket naawis maturik na, amang ipatulod iti pakasalita. Adaan ako iti asawa, ken may nga anak a babae. Ti anak ko ti adda amang asikaso kanya. Taragbaliwan ti asawak, sipod na disgrasya ak, apoon ti panakaputeg ti dua asaka. Bueno, papagayam, intay denggen ti panakaidrama, ti pakasaritaan ni pagayam tayo at Jonah. Sige, mami, mangan kayon. Kalpasan na, agtumar kayon iti agas yo. Agyaman anak. Idi sumlat taditan ti makan. Kanot tulatan intun mabisinag. Mami, mangan kayo kuma. Kitaan nyo tabagi yo. Kimutong kayon. Sa anak pa'y mo ta mabisin, anak. Sige, mami. Nga, mangan kayo nga rod, Kanan yun to, dahito inyag ko amakan. Kalpasan na, agtumar kayo to iti agas yo. Iti kasta, daras nga agimbag kayo. Awanan ti parikot iti bagik anak ko. Naimbagak matan. Mami? Saan nakapakadanagan? Kabalak ti bagik. Agtumarak tulatan. Kabalakon ti bagik. Nang runa tadamot wheelchair ko. Sige nga rod, mami. Ibagayon tulatan no ada kasapulan nyo. Pukawandak tulat ta, ha? Inak iti salit ko, ta ada aramida. Sige lang, anak ko. Okay, mami. Naimbaglakit din, tanasingpot ti anak ko. Amuna ka panunutan. Kat isun ti mga asikaso kanyak. Sipod irurwar ko ija ospital. Kanayon ng amarabyan ni Norman. Kasita, alas 11 iti rabi, nga mawan paylaang. Urayak lata. Dituyak lata balkon. Urayak ti sasangpet na. Sana ka makaturog, no jak mapasangpet. Ha? Adda nagsardeng ako ti batog ti balay. Asino nga ta, ti dumsaag dita? Sige, dumsaag akong Delia. Agyaman ang iti panang itulod mo kanya ka. Okay lang. O sige, mapankan. Delia, I love you. I love you too, Norman. O alam, bumabakan. Ang mga nagur-urayan ni misis mo. O sige. Okay. Bye, Delia. Okay, see you tomorrow. Umuli ako matandi ka balay. Ni Jonah. Adda dita balkon. Sige. Maturog kan, Jonah. Agdang nga trabin, hindi ka pala nakaturog. Inururay ka.
Sana ka makaturog no di ka mapasangpat. Hindi na ko nurahin no kasta marabianak. Sana ko nga ubing tapno urahin pa laheng. Norman. Maturugan. Mabidlain. Tulungan ka na bumaba dito wheelchair mo. Sige. Tulungan na karon. Maturog ako, tadda ka matan. Mami, mangan kayon. Nakasaganan ti kaninyo. Imo na ak ngaminan. Wen, anak ko. Ni dadim, nagarmusar ka di sakbe arimwar. Diyak ngamin napuutan abimangon. Nagsapa arimwar, mami. Nagdigos, kalpasan na arimwaran. Saanin ang nagarmusar? Alas 6 iti arimwar. Kanayon ang masapa arumwar. Di tapay makalanglang ti amam iti panangan. Kasanumat ngamin, mami. Nagsapa arumwar iti agsapa. Sakit iti rabi. Nagladaw asumangpad nga aggapo iti trabaho. Manganan iti ruwar. Alam, mami, mangan kayon. Bayan yun ni daddy. Uwan, anak ko. Sige, mga anakon. Pare Norman, at damanan tayo babaya mang sukon kan ka. Kasta ka di? Mangan kami ngamin iti ruwar. Iso ti agilibre iti lunch. Mangan no kayat mo ti sumurot. Saanin pare. At dabalon ko ngayon sa gana ti asawak. Pare, kanayon mo ito niya umay nakasukunan tayo di kotse. Iti lunch time, kan iti malam nga ruwar tayo dito opisina. Diyak mat mabalin na pabayanan ni Delia. Iso abay aklat nga umay naksuksukunan. Sino nga min DJ pare? Nakamamom kun ko na. Iti party ti may sagayam ko. Kas tagayam. Ngamne, pare. Amangan no sa bali ti pagturungan ti panagkuyukuyog yaw. Narigatan. Anya ko mano kasta? Di ka agar arami ti pagsaksakitan tinagam ti asawam pare. Nagronagat kasya ti nagbanagan ti asawam. Kaasimat. Naisum kamat gayam nga agdenggag iti drama, chola. Uwan, nana. Day talatar aramidok adito'y balay. Di agdengdengag iti radyo. Ti radyo, wano saan. TV. Dagitalaan mo ti liwliwak adito'y balay, nana. Oray siya, agdengdengag akmat iti drama. Nang rona, ano kasta nga aglablabaak. Kasta ka di, nana? Ala, akong dagiti lalabaan akawusyo chon at na kun aglaba. O sige, nana. Aday ti pangikikak. Ingkay latabag katunan. Wan, chona. Sa di na ti pagturungan ta ita, Norman. Addakan ka. Mapanta iti park. Ijay ta nagsarsarita. Kalpasan na, intamang restaurant. Sige, makamu ka. Saan nakakadya sa pulen dagiti anak mo? Nang runa ket kanayon ka amarabyan? Sa pulandak No kasta nga rod? Saan taon ay ngagpakpakarabi? Okay lang, sweetheart. Gaputa kayat ko lang ang matiagan, Joy. Delia. Mapantay iti ayuyang taaparke. Ta ijay tangag sarsarita. Kayat ko dito ya pagsarsaritaan ta, sweetheart. Basta iti tao, saan ta madisturbo? Delia. Gapukan ka, Norman. Nagbalbaliwak. Nagsublinti sigod a kinaragsak ko. Kasla naglidam ti lubong para kanyak idipim mo sa iti asawak. Pudno amaysan atawan ti napalabas. Ngam kasla jaklat ta maiwak si ti kinaliday ko. Kat sipod na amamu ka. Sipod na addaan ta iti relasyon. Nagsublinti kinaragsak ko. Delia. Kat na mabalin. Jak kayat nga agsina ta, Norman. I love you very much. Kat sapay ko nga. Ta sa anak nga gliday kan ka. Delia. Norman, sikat amin ko. Bay anak ang mangayat kan ka. Ay ayatan ka mat, Delia. Amok ti pampanunutam. Adaan ka iti asawa kan anak. Ngam di ka agdanak. Agpatinggata lang ang iti kastoy. Saan ka nga agawan iti pamilyam? Saan, Norman?
Kunakmat adina kon ururayan, Chona. Naturog ka kuman. Inururay ka. Gaputa kayat kung ipalagipkan ka. Akasangay mo nintong Sabado. Ang mga nunalipata mon. Talulaangan ngal daw ti palabsan, kasangay mon. Ha? Kayat kung agsilibrar tayo. Agsilibrar tayo, akas panagyaman tayo iti Diyos. Gaputa na danon man ti may sapay at tawon iti biyag mo. Takkala bindisyon day taken ka, Norman. O sige. No day tati ko nam, agsilibrar tayo. Sige, siya kon ti agluto, Chona. Kat agyaman na tatalkandak nga agluto para iti kasangay ni Norman. Sayang nga ron, Nana. Saan ako na makaluto pa'y. At dakmot latang aminan dito'y dipilid at ugaw ko. Ngam amom ka din, Nana. Idi sa anak pa'y akastoy. Siyak at aglutluto no kasta nga dagkasangay kada kami. Kasta ka de. O, Nana. Ngamita, saanan. Saan ako na makapagtrabaho? Nang runay ti panagluto. Saan na bali, Chona? Taadda akmat nga agluto. Uwan mo't kit di anana. Katagyaman nak. Tulungan na kan tulaangan ni Linlin nga anak ko. Sige, agsyat ta, Norman. Di ka agdanag. Awan ti makibiyang kadata dito eh. Ang kababayan met kadagiti duang anak mo. Dito itapay balay yung agsyat. Di mo ida pagdanagan. Gaputa, okay lang kadakwada. Tinapatag kat makita daan naraksakan. Delia. O sige, irugitan ti agsyat. Celebraran ta ti kasangay mo. Ngamsakbay na, kablaawan ka pa yung umuna. Naragsak ka pa nagkasangay mo, sweetheart. Agyaman hak, Delia. Sige, agpakada akon, Chona. Nagawid matandag iti sa nga iliyaw. Rabi inga minan. Sige, Nana. Agyaman ak unay kang ka. Ay, mangyawid ka iti sidaan kang dadumapay. Wan, katagyaman ak Ay nga maapay nga eh. Awan pa'y lang ni Norman aging ga ita. Uwan nga rod, Nana. Adala siguro nakataktakan na. Ala, sige nga raw, tainak mangala iti yawid ko, Chona. Agawid ak matang. Nabarta kasi mangput ni Norman. Kat inyid da nalatan iti sopa. Di man la nagawid. Tapno makipag-celebrar kada kami iti kasangay na. Kanayon amarabyan. Katamok. Ada sa bali a babae iti biyag na. Mariknak dayta. No pa'y kasta. Bay aklat ta. Nalabit. Ana ikat ti panagayat na kanyak. Kaputa may sa akon nga inutil. Naputad ti do asakak. Kat naka-wheelchair aklatan. Nagsakit nga aklunen. Ngamawan maaramidag. Daddy, masapa ka manin na rumwar? Nakapalas kan. Idinto tadi ka pa'y nagarmusar. Agar mo sarak to niti kantin ti opisina mi. Saan ka namang mangan dito'y balay Kan kanayon kan amarabyan, Daddy. Apay, adda ka din babaim? Isuksukat mo ka din ni Mami, gaputa may san nga inotil? Anya? Daddy, nagbalbaliw ka nga minan. Nakadidilaw launay. Linlin, sumardeng kan. Di mo ti bagbagam. Sige, rumwara kon. Nakaparabaw iti lamisaan dito'y silid mi ti regalo kini Norman. Kat imposible adi na nakita dayta. Di naman lapulos kinuti. Di na pa ilinuktan. No anya tilinaon dayta regalo. Di na pagan-ano. Sa bagay, saan mo ta napatagday ta regalo kan kuana? Gaputadan, napatpatag kan kuana. At yun, inggatangan kayo iti groceries.
Kanda dumapay ang kasapulan nyo dito'y balayo, Jonah. Di ka agdanag. Si Pupuso nga itad ko dagita. Sino ka? Kanapay ngam amunak. Saan kamot ngam ammo? Apay ikan na kami iti groceries. Anya aga po. Gayam ko ti asawam. Close kami iti tunggal maysa. Isulakit di da ito iti kanayon amang itulod kini Norman ati kotse. Oh, di na kumapagatapan iti dakes, Jonah. Gayam nak ti asawam. Kaya't ko lang ti makatulong kada kayo. Umdas ti masusweldo ti asawak para kada kami. Iso sana rumbang aramidam ti kastoy. Kunakon kat nga daka dito'y balay, Delia. Nakapark namin ti kotsem dito arubayan. One sweetheart, Norman. Kaya't ko lang sa rungkaran ti pamilyam. Unay ka na yan. Di nakla inuray. Imuna ka matan dito'y balay. Ala, umay ka. Mapantay ti kusina. Agmerienda ta. Sumaruno kan. Mabisina kon. Sige, Jonah. Sumaruno ak iti kusina. Nakadidilaw launay. Nakadidilaw. Dayta ababae tinangisukatan ni Norman kanyak. Mami, anyo ti aramidin nyo dito'y balkon. Kanapay ang kasta ti rupa yo. Nagsangsangit kayo? Di kayo makapaglibakan, Mami. Ang dalakit di parikot. Linlin, anak. Awanan na talaga ti Sirbik. Jakpay lang amin na uluyan anatay iti pan nakadisgrasyak. Mami. Sige anak. Umunag ka. Mapan kay ti kusina. Agpaliiw ka. Oh, agyaman ak, sweetheart. Nagimas day ti merienda ang insaganam. Anong paguray ka? Ni Jonah, saan mo ka di apag meriendaan? Saanan. Sumarunong tulangan inton madamdama. Ngamno ita, data ti agsango. Agyaman ak, Norman. Mas importante akong ti asawam. Ngam kaasimat ni Jonah. Bayam lang. Total, jak mat papanawan dito'y balay ko. Agyaman kit dia, ta jak papanawan dito'y balay ko. Angam amom ka ni, sweetheart. Nauma akon kankwana. Kat numabalin, papanawa kon. Isumat lagayang, Daddy. Linlin, adda ka dita? Itay pa'y apalpaliiwan kayo, Daddy. Isumat lagayang ngagsangsangit ni Mami dita balkon. Takas to'y ti mapaspasamak dito balay. Hoy, babae, nagawan kat akong sensyamon. Apay nga da ka dito balay mi. Gapo ka dita kas giant ti inak, kat paspasakitan yon. Linlin, sumardeng kan. Sikati sumardang iti aramidang, Daddy. Ngamdi ka agdanag, pumanaw kaming ka ni Mami dito balay mo. Kababain mat dita babaen. Linlin, anak ko. Saan ta pumanaw dito'y balay? Ano saklatan ti pakpakita ni Dadim kanya. Tinasken, dinakdangran. Ngalablabas pa'y ng panangdangran ter aramidan na kada kayo, Mami. Agasam, ipagpakita natin panangkulib na kan ka. Insampat na ti babae na. Kat ipakita da kan ka ti kinaragsak da. Iso anas ka na pumanaw tan dito balay. Taday ti kayat ni Daddy. Nga manak. Mapantag na iti balay dagiti dadakkel mo, Mami. Naimbag iti balay da lola. Tawan ti makitkitam apakasairan tirik na. Apaya nagakastoy ti amin. Natayak lakuman, anak ko. Natayak lakuman. Di kay agsao iti kasta, Mami. No saan kayon anapatag ka ni Daddy? Napatag kayo kanyak na anak yo. Ado kami pailang amang ipatpatag kada kayo, Mami. Adda kami ngarot itay ti pagdaangan dagiti dadakkel ko, Mr. Lonely. Agtultuloy na tamat ti anak ko iti panagadal na gaputa saan met abaybayan ni Norman. Nupay linipat na kon ti asawag, awanen ti maramidag, no di ti mga klon iti amin. Pagyaman aklapta ti Diyos,
Kaputa iso di mangtultulong kanyag tapno agbalinak lapta na tipker. No saan amayebkas ti ayat awan mama ay na. Ala, ken tapno nalawag ti pakasarita ni Romeo. Sa anak laki din nagbidot. At damot pa naggusto ni Blazy kanyak. Madlaw ko dahi tanong kasta nagsarsarita kami. Iso na lang. Hey, anak. Manglangit-langit kamot dita. Ne, da kayo mo't gayam tatang. Jak pa'y napuutan tiya si Digyaw. Kasanaw kat manglangit-langit kamay trumiyaw. Kwa, tang. Adala pampanunotek. May papanitian niya. May papan kaday ken ayat. Kwa, tang. Madlaw ko kat agayat kan samit tayo anak kau. Ha? Ni tatang met, tila ibagbagayo? San met kat adakas no kastaman bilang anak kau. Rumbang lang nga agayat kamit tayo. Saan kamit alapdan kag? Saan kayo nga agungay? Apay ko mga agungay takngay. Kahit addaan kamit tayo iti husto nga edad. Ay na, talaga aman nakaawat kayo unay, tatang. Anya nga tati aramidak. Mariknak nga agayatak mat kin ni Romeo. Madlaw ko nga damot pa nagayat na kanyak. Ngam apay ngay adinit lagdatonan. Anya ka diti mapaspasamak ken ka Blessy. Ha? Nanang? Itay pa, yapalpaliiwan ka. Saan ka makaid na? Pag na. Nanang. Apay anak, ada parikot mo? Pudno, nanang. Ngaman niya. Ibagam ano anya day ta anak ko, tabareng ada may tulong ko. Kwa nanang, may papanday to'y kanayat. Apay, agayat kan? Wano? Addan kaayan ayat mo. Kwa nanang, awan pa'y ti kaayan ayat ko. Ngam adda na limad ngay ayatak. Anya? Iso na laang tadimat agpod nun. Anya? Naipagarabim, ading Blessy. Ni, si kamot gaya manong Eddie. O may ka O manag ka? Ayaman na ka ding. Agtugaw ka manong. Ayaman na ka. Anya ka diti maipaay ko manong. Apeng imay ka? Kwa, ading, amo mat sigurong tiga puna, no, apaya pasyaran ti may sa abaro, ti may sa palasang. Ha? Amok nga awan pa'y ti kayan ayat mo, ading Blessy. Saan ko mat siguro pakapasulan, no, akrayo akan ka. Anya? Tap na ibagakin ka, nabayagan na panggap ko ti agdaton kin ka. Ngam, maunak lang aming tagbain. Ngamita, inturtured kon. Gaputat talaga nga ayatan ka. Napudno iti panagayat ko ken ka. Kwa manong Eddie. Awan pa'y kanyak day taabanag. Iso ang maawatan na kuma. Maawatan ka, ading. Ngam, sapay ko mga rod, saan ka maumuma. No, kanayon asarongkaran ka. Wanya ngay, kumusta ti ipapan mo iji balay da Blessy, anak? Kwa, tang. Saan ka nagtuloy? Anya, taapay? Kwa, naalag tinagbain. Iso saan niya iji tinapanak? Napanam nga raod? Nagdiretso ako ni Jili, Oh, ato'y, tang. Gimatang kiti pansit. Para kada kayo. Ay, unay kan anak ko. Kasanungay dayta. Maragrag sa kanak pa yan. Takunak no maipudno munti ayat mo kini Blessy. Sana bali tatang. Addan to. Saan mo't amay may satal daw? Kaanon to pa'y ngay? Wanaw, kayat mo, tasyak ti makisarita kini Blessy, Ni,
Anya nga iti bagayaw? Di ibagak nga agayat ka kenkwana. Ay, sana tatang. Pangasyo. Kababain mo ito na, no da kayo kitin ti mangibagbaga. Kasanaw ket agkapoy-kapoy kamay. Iso ano di mo may baga ti ayat mau, siya akon ti mangibaga. Saan tatang? Bayan nyo, siyak to mismo ti mangibaga iti ayat ko kini Blazy. Ala, kahit sapay lako mga raw tay ti sumarunaw, ijay ton balay da ti papanam, saan ket nga ijay ile. No, kasta, agdadaton kan ni Manong Eddie, Blazy? Kasta nga ron. Oh, kat, inaklon mon. Saan? Ngamin addan ay ayat na. Ha? No, kasta, addan ka ayan ayat mo? Asino nga'y friend? Nagsaor ka. Di mo pa'y iba ka. Awan pa'y ti kaayan ayat ko. Ngam addan na limad nga'y ayat na. Asino? Kuha. Apay. Agilimlimot kan samot kan kanyak, friend. Kunak man no awan ling ni Madan. Mabainak namin. Agbain-bain ka pailaan. Apay siya, adda aya inlimod ko kan ka? Awan pa'y. Amo matgayam. Ngam apay nga agilimlimot ka. O sige, ibagak nga rod no asino tinalimad nga'y ayata. Ngam doa tala ang ama ka amuan. Wan, promise. Ni Romeo. Anya? No, kasta. Agayat ka kan kuha na? Wan, ngam ay na, di matlagdato nun. Idin madlaw ko mat nga damat panagayat na kanyak no kasta nga agsarsarita kami. Ay kat urayam ang mga namangal alala ang itinapinta sa gundaway, amang ipudno iti ayat na kan ka. Ay na, sapay ko ma friend. Tano agpudno, hay, aklo na kadagos. Anya? Tang, Nay, bunga mo tinalom apapaya tawit mo, anak. wen tatang. Pinuros kon ti bunga ti mulak apapaya. Tain nak ija balay do Blazy. Isagot ko dayto kun ko ana. Talo dayto tatang. Ay ket nasaya at anak ko. Sapay lako mata, maipudno mo ti ayat mo. Sapay ko matang. Ala, ingka nga ruden. Agsukatak laang biit tatang. Masapol ana pintas mo't pasit ti bato ka mang pasyar kini Blazy Ay ketuen mo't Ala, ingka nga ruden nagsukat, kitnay. Lalay nga muay. Wen tatang. Naimbag nga oras mo, Blazy. Kastamat kan ka, Romeo. Umay ka, umunag ka. Agyaman nak. Ato yo, papaya. Inala kon dyan nalom abunga dyan mulak. Agyaman na. Amom, kay kayat ko tinaloom apapaya. Talaga? Wen. Oh, agtugaw ka Agyaman nak manen. Ay na, naimbag man ta na ka, umay ka. Wen, imay ko inyag ti bunga ti papaya na loom. Pag-ayat mo gayam. Bayam, taapaman ang maloom manan dyan daduma abunga na. Mangyigak to manen. Blazy. At ibagam? Ko? Ay, awan, sige. Agawid ako na. Bayam, apaman na maloom ti bunga dyan daduma papayak. Mangyigak to manen sige. Inakon. Sige. At agyaman na. Buisit tayo lalaki. Talaga saan ang makarik na? Kung naknagdatonan, dyan mo't bunga ti papaya na ti bagbaga na. Makapasuron. Oh, apay Blazy. Anya ti mismiso utam. Hay, dayja arum yung ananang. Agasin nyo. Kung naknagdaton, saan mat? Tadya mo't bunga ti papaya na ti sang kadagulit na. Anya? Una nang iso ang masurunak. Ay na anak ko. Urayom latang agdaton Runay kakitin. Sika pa yan ti magagaran. Una, tamarik nakmat nga da panagayat na kanyak. Ngam dinan samot ammo ti agaram. Suron kon. Kas nakunakon. Urayom lata Kasadungay na jak mauray. Ay, aday ta. Mangan kayo itinaloom apapaya nga inted na. Naawan anak iti ganas. Atak man ang Blazy. Kas nakuraki din. Sapay ko saan ka maumumay ti kanayan ko nga isasarong karagan ka.
Saan manong? Sigakit di Amangan no inton agangay kat mauma kanton. Saan? Takas nakon napudno akit ipanggap ko kan ka. Ay ayatan ka, Blazy. Mariknak matkit di ngagsasao kay tipudno manong. Ngam na ita, awan pa'y ti maisungbat ko iti datdaton mo nga ayat. Sapay ko mata maawatan nak. Nakasagana ak nga aguray. Agyamanak manong Eddie na maawatan nak. Bayam, tapanunutag ana imbag ti datdaton mo nga ayat. Ay unay kan, anak kaw. Anya ngay ti serbiti bagbagam apanagayat mo kini Blazy, no di mo matipudnaw. Pakawan ng tatang. Diyak mo. Tano kastang ipudnok ko man. Ag nervyos ak matan. So, saan ko man na maipudnaw? Anya? Wan tatang. Ngambayan nyo. Talaga nga iturturid kunto ninton maminsan. Ay narumyaw. Unay kat day nga ugali maun. Di mo pa'y matam mo ti agaram. Kasano ngay ama kanubya ka? Nagtaer ka pa'y gam. Takrot kamay. Apay, asino ti malamaya? Sa anak mo takasta Tang. Laglagi pa. Damag ko kahit napingat ka nung agdat-dato ni Eddie kini Blazy. Amangan no maunaan na ka. No kasta? Saan pa'y anagdaton? Saan pa'y? Iso maup-upay akon. Atap kun sa laeng mat nga dapanagayat na kanya. Ngam kinapudno na. Awan? Kat, anya nga ipanggap mo ita? Nabayag matin nga agdat-daton ni Manong Eddie kanya. Kat mariknak anapudno. Kan, kaslamat-mat nagmatin tiriknak kan ko na, friend. Matlagayam, di isun ti aklonam. Narigat mat or-orayam latan ni Romeo. Wan nga rod. Sapay ay-ayatak mat ni Romeo. Narigat mat siyak ti mangipod no itiriknak kan ko na. Talaga narigat. Kababain pa'y. Kan may sa, kunam mat-amat-mat nagan tiriknam kan ni Eddie. O, di ison ti aklonam. Wan, no umayinton rabi aklo na kun ti ayat na. No kasta, aklo na mo ti ayat ko, Blazy. Un Eddie, mariknak mat ngamin anapod no ka iti ayat nga datdaton mo. Kitsapay lang kumaata saan kantong agbalbaliw. Saan to Apulos? Gapo ta ay ayatan ka. Kayat ko, agkalay sa ata na dagos. Wen, intun bigat mo't lang. Ibagakon ka dagiti dadakkel ko. Kaumaydan kasarita ni nanang mo, tapno matulag mo't tanti kalay sa ata. Eddie? Agkalay sa atan. Tapno masigurado nga awanan ti makaagaw ken kakanyak. Wala, ay ginanakan, tani, rabiin, inak mo't ten. Orayan na kamilangan ka dagiti dadakkel ko intun bigat. Diyak makaturog Pampanunutek no niya taramidan. Tapno may pudnok tayat ko kini Blazy. Ayayatek unay. Ngam, apay akastuyak. Ag nervyusak mat ngaminan no kasangsahok. Diyos ko, tulungan na ka diha. Patib karam ti pakinagam ko. No kastang agsango kami kini Blazy. Tapno may pudno kong tiriknakkan ko na. Romeo anak. Tang. Nay, agrubrubat ka ba? Papanam. Ijay balay da Blazy, tatang. Anya ngay ti aramidam ijay. Inak manin sa rongkaran tatang. Talaga ngay ayatek ni Blazy. Ay na, ay ayatam kunam. Ngam no kasta amapan mo pasyaran, di mo mat maibagat hiriknam. Anya ngay dayta. Agbambanog ka lang, Romeo. Saan, tatang? Maiturod kumat siguro itan niya pudno tiriknak. Ala. Sapay kumata intun sumangpet ka. Pakaragsakak, ti ipadamag mo. No kasta, naorno siyo aminan, dagiti papeles siyo, akasapulan nyo iti panagkalay sayo ka ni Eddie? Un Daisy. Kat, naragsak kamat laang, iti panakikalay samkan kwa na. Gaputan mariknak ngay ayatek. Ti amok idi, saan ko amaayat ni Eddie? Ngam gapoy ti kinasingpat na, nasursurok nga inayat.
Ay na, maragsakan nagpara kada kayo adwa, friend. Katsapay ko matag na nayon ti kinaragsak yo. Sapay ko ma, friend. Itapay lang. Kablawan kayon iti umadanin na panagkalay sayo. O sige, inakon, tadapay aramidak iti balay. No kasapulan nak, text naklaang, ha? Sige, friend. Katagyaman na ka. Ni Romeo, ti masabat ko Papanan na nga ta. Ni, aday tan. Romeo! Nay, si Kamait, nagapuan? Iji balay da Blazy. Or-ornosan mi man dagiti invitation card da para iti panagkalaysada ka ni Eddie. Ha? Anyat kinunam? Agkalaysada Blazy kan Eddie? Wan! Inton umay alawasan. Anya? Dandaniak la malusdoy iti dayta nangeg ko Mr. Lonely. Insang sangit kulangan tinalaos a sakit tinakam ko. Tano saan ako maanagbalin at akrot. Naipudnok ko matirik na, kaya't nalabit siyak kuma ti mangikalay sa akin ni Bessie. Jak amono apay akastuyak. Awan kirid ko amang ipudno iti ayat ko iti babae nga ay ayatek. Nagsakit tinapasamak. Ngam awan maramidak, gapu tapasol kumatlaan.